Kangleipak ki ariba matam gi warida Kounu amasung Kounu na Kangleipak asibu ngakpi senbina pan ki haibagi thajanabi amasung wari leire. Ngasi wanglaba ki Kounu gi chingdo na sida lakbiriba mioi train thoi janu pam tharaga mi train thoi khatani ngasi lai je duna pareng namta ngasi gi lakpa mayam si makok gi pareng na ujarake sina hai George sina my park sina Albeinstein Singhazit Narendra Tobias Deepak Roman Choyomcha eta Hauki Hongjaw Hidam nangi diming di Ras Breni na lambi singbiraga sigi mathak si yobira ini mana lambi aran madu dagi chumtho puraga koi matha si yoksan jare ngasi yamna phajaba mafam mathak simak yamna ingeng lawi nungsit aying basele koi ingman badagi sentharaga makha sidang photo kapagi session guma tawra matunda huju halani pung ahum tare ngasai pung 12 minute 10 dagi kajarakpa trip ni mathak yoga kanda dum pung ani mukchangna karakpani aduga pung ahum tare pung ahum dagi ujung makha kumdhaba haujarai aduga makha kumbadadi Punghayam dagina pung amma bukki manung da makha soidan yoksan bangam ngani haina thajai adugi thajab dugu loina hoji kumba hauri makha du gari thanem bani ngasagi ucharakpa lambi asong ba lambi mayam amadu yauna laga yam wana karakhraga mathak asi yoksalure Lore, duga mafam asidagi mathangda muk miyamga loina mathangda hojik karuba mafam dudagi khara hena changjallaga awang basingmai singjaw mayam ma leiri madugi singjaw sing aduju kaba ngambra habdu yengjage matam namadi sembi mapuna thogjan biragadi soidana ngamgani haba thajai aduna mathangda muk atopa singjaw kayama kaba ngambra habdu Yengzage parenga kumlak Kangleipak ki ariba matam gi warida Kounu amasung Kounu na Kangleipak asibu ngakpi senbina pan ki haibagi thajanabi amasung wari leire. Kangleipak ta mioi bana khundarak pase Kounu singthak tagi hawi haibagi thajanabi su leire. Awang mai kay ngakpa laine Kounu amasung Kounu lairembi lainingthau Kounu natragana Kounu haina khangnariba lainingthau asigi taloi oikido Kounu lairembi chahigi ira thoni tawduna khurumjaba latchaba lairembini Kounu matam adugi warida Kounu gi sana sangai ani lairam lairembi asigi tasengba sana sangai oikiba chingduni Kounu Ching